Яҙғы умырзаялар һәр кемгә шатлык бөрккән. Ағастар япрыҡҡа тулышҡан мәлдә ер йөҙөндәге иң ҡәҙерле кешебеҙ Әҙелғужин Ринат Рафаил улы үҙенең алтын ғүмер байрамын 50 йәшлек юбилейын билдәләй. Сәскә бәйләмдәре бүләк итһәк, нәфис сәскәләр тиҙ ҡорор ул. Йөрәк йылыбыҙҙы бүләк итһәк, һыуынмаҫтыр, йылы торор ул. Тәбрикләйбеҙ юбилейың менән, 50 йәш ул сәскә саҡ ҡына. Ташып торған йәшлек дәрте менән ең һыҙғанып йәшәр саҡ ҡына. Бөгөн иң тылсымлы көн, һинең тыуған көнөң. Йөрәктән сыҡҡан ҡотлауҙарыбыҙҙы ҡабул итеп ал. 50 йыл элек ата-әсәйең һиңә кешелә була торған иң ҡиммәтле нәмә — ғүмер бүләк иткән. Бүләгеңде юҡҡа сарыф итмә. Уны мәғәнәгә, бәхетле көндәргә, мөхәббәткә һәм ҡыҙыҡлы мажараларға тултырып, һөйөү һәм намыҫ менән йәшә. 100 йәште ҡыуған саҡта артыңа әйләнеп, бына был исмаһам ғүмер тип әйтә алырлыҡ булһын. Тормош бәлки ябай әйбер түгелдер ҙә, тик беҙ бит уның тәмен тойор өсөн йәшәйбеҙ. Һин дә уның тәмен тойоп, тулҡындары менән ярышып, тулы бәхеткә ҡойоноп йәшә. Киләсәк көндәрең өмөт менән тулы булып, ғүмер йомғағың шатлыҡ һөйөнөстәргә генә тулып тәгәрәһен. Тормош ауырлыҡтарына бирешмәй, сабыр булып, һәр атҡан таңға, яуған ҡарҙарға, килгән яҙҙарға, аҡҡан һыуҙарға һоҡланып, үткән ғүмергә үкенмәй, балаларыңдың изгелеген күреп, әлегеләй изге күңелле, алсаҡ йөҙлө булып, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер кисерергә яҙһын. Һин булғанға донъябыҙ йәмле, йәнле, бәхетебеҙ тулы, уйҙарыбыҙ яҡты. Хоҙай үҙеңде сәләмәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслығынан айырмаһын. Һин булғанға ерҙә беҙ бәхетле, һинең менән яҡты көнөбөҙ. Беҙҙең менән һин дә бәхетле бул, һиңә оҙон ғүмер теләйбеҙ. Күңел күгең һәр саҡ аяҙ булһын, ситләп үтһен һағыш, борсоуҙар, ныҡлы сәләмәтлек юлдаш булһын, унан ҡәҙерлерәк нимә бар? Иң изге теләктәр менән тормош иптәшең Гөлдәр, ҡыҙың Резида, кейәүең Рәмил, ейәнең Вадим, ейәнсәрең Лия, атайың Рафаил, әсәйең Мәҙинә, ҡәйнәң Фәриҙә, Элина, Рөстәм. Хөрмәтле юбиляр Ринат Рафаил улы, яҡын кешеләрегеҙҙең ихлас күңелдән яҙылған тәбрикләү сәләменә беҙ ҙә ҡушылабыҙ һәм изге теләктәргә ҡушып моңло йыр тапшырабыҙ. Юбилейығыҙ мөбәрәк булһын. Бәхетле миҙгелдәрҙә, яҡындарығыҙҙың игелегендә, балаларығыҙҙың хәстәрлегендә йәшәргә яҙһын. Сәстәреңә сол төшәлә, әле лә бирешмәйһең. Ҡартайырға мәл етмәгән, күңлең менән һин йәшәң. Йыл артынан йылдар килһен, имен аман булайыҡ. Хоҙай беҙгә ғүмер биргән, уны бергә уҙайыҡ. Йыл артынан йылдар килһен, имен аман булайыҡ. Хоҙай беҙгә ғүмер биргән, уны бергә уҙайыҡ. Тыуған көндәр етеп торһон, килһен дуҫтар, туғандар. Табындарың гөрләп торһон, һыуынмаһын аралар. Йыл артынан йылдар килһен, имен аман булайыҡ. Хоҙай беҙгә ғүмер биргән, уны бергә уҙайыҡ. Йыл артынан йылдар килһен, имен аман булайыҡ. Хоҙай беҙгә ғүмер биргән, уны бергә
altmışla bulhыңғына исәнлек Тұттымышып булды құлыға Йөҙгә тиклем гидәйек Йыл артынан йылдар килһен Имен аман булайык Ходай бергә ғүмер бирһен Уны бергә удайык Йыл артынан йылдар килһен Имен аман булайык Ходай бергә ғүмер бирһен Уны бергә удайык Yıl артынан yıllar килгән, имен аман булайык. Ходай безгә гомер биргән, уны бергә удайык. Yıl артынан yıllar килгән, имен аман булайык. Ходай безгә гомер биргән, уны бергә удайык. Ходай безгә гомер биргән, уны бергә удайык. Уны бергә удайык.